Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe haino hai no bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English translation. Hwnkhe tini ni kokthai wngkha, nwng tai tamo chana muchung ba, nwng tai tamo naina muchung ba. Hwnkhe phaidi chwng kaisa kaisa khe kokno translation khaina nainai. Hwnkhe tini puila kokthai wngkha, nwng tai tamo chana muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to eat? What else do you want to eat? Aboni pore next wngkha, nwng tai tamo naina muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to watch? What else do you want to watch? Aboni pore next wngkha, nwng tai tamo khaina muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to do? What else do you want to do? Aboni pore haino hai next wngkha, nwng tai tamo nana muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to take? What else do you want to take? Aboni pore next wngkha, nwng tai tamo swngna muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to ask? What else do you want to ask? Aboni pore haino hai next wngkha, nwng tai tamo paina muchung ba. Aboni English meaning wngnai, what else do you want to buy? What else do you want to buy? Hwnkhe tini joto aswkno haino hai video naithokjak like khaidi, share khaidi, tai chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha.